Kati go Chameleone atalina kikyo ku mubiri gwo. Naawe ogambe mbu ogenda kuwamba Kyagulanyi. Ffe aba NRM tumulemeddwa ate gwe ogambe mbu ogenda muwamba omusobola gwe. Gwe Chameleone atalina kikyo. Emmotoka gy'ovuga si yiyo baakuwa buwi. Sente z'okozesa si zizo. Omukazi si wuwo. Eddoboozi si liryo lya Clever gye. Kati gwe naawe ogambe mbu ogenda wamba Kyagulanyi gwe victim. Mwena abeetoolodde President Museveni abasinga mbu bayimbi muli ba victim. Mwena mulina ebikolobero bye mwakola emabega. Kyova olaba nti muli awo babasibiira awo. We mugezaako okusegukira muti nga bagema. Ate nze mbeewuunya abantu mwerabirira mu nnaku isatu. Si papa aliwa? Brian White aliwa? Brian White aliwa? Sobi aliwa? Oli kuwulira? Sobi aliwa? Ono omusaada wa boda aliwa? Kati mwabaawo mwena. Nenda mutegeera ensi yeeri kujja. Mufe ku bantu ba wansi. Wayi mubuzaabuziza President Museveni mumulimba kire mwataawo kire. Ab'emiti n'abali mu iwanga monka ab'okulabirira. People are there abali kusafaringa. Ayinze n'ata ab'embi mmende kukyabo. Eri atali mwembi munsi muno. Abo bona baluuza. Bebe Cool oliluuza. Kenzo oliluuza. Chameleone oliluuza. Bwe tiwe weena tukwende kuukiiwe. Era musigale nga mulimba apo. Ayi ife busoga. Ife abembi abatuufu tubayiddi baliyo. Abatali ba dependent. Mwe mulingirire ku abembi abandi mugundi munsi edindi. Mulingirire ku abembi aba Nigeria. N'abafandinga ni ba politician. Mulingirire ku abembi mubone munayi mu Diamond Platinum. Mulingirire abembi abaidye nga babaawo munsi muno balina n'ekyobonera. Aye Uganda buti mulingirire Bobi Wine bwali mwembi aye asobola ovaayo yayemerera ku mbeera egema ku bantu nga Balakedu bwe baalinga ba Bob Marley bwe baalinga ba Fire Bongo Lutaya bwe baalinga aye imwe okalowookeza mu kusiiba mu bbaala mu kunywa omwenge weena okoba mbu olimu amagezi zeena n'abitaniimu. Chameleone lekera bwe tubanga twogera nenda n'abakobera nti bwe muba mwogera imwe abembi mwena mulekerenga kubisa Bobi Wine na mukanwa kaimwe kubanga Bobi Wine alaze ekyokuboneraku ekisinga munsi yona nti osobola okutandikira from zero wafuuka ekintu ekyomuwendo. Aye imwe mwena muli baluuza muli ba dependent. Era mba mwogeraku mutwalire mu idaala ly'abantu abasobozi munsi yona kubanga yaida kwogerwako ensi yona. Ayiwe Chameleone atabuuka na kamulira ife gano. Bebe Cool tabuuka na kamulira ife. Mwena muli awo oleyagasa mukyotala iwe mukazi yajja muzira bwongo buyiiya muli awo mwena abakazi bajja mubuukire bandi. So bwe tubatwogera bana muve ku nsi. Ebintu ebiruma abana Uganda mubireke. President mumuleka alowookeza ensi eno. Imwe nimwe mutabwire. Era ngoli yeesigalira nga bwe yali singa buli kimu kirikolebwa bulungi.
aye kwebunga kuba advisor ngaye emitwe minafu advisor atasobola kulengera kyamberi atasobola kufocusinga ku future reality yena nkoba nti advisor aye muli awo muli bembi mwembaki nga mwena muli ba dependent iwe Chameleone nze nkusinga obugaiga niwe ababebe cool kubanze tiri dependent nze ndi independent mwena imwe abali ne president mbasinga kubanze tiri dependent ndi independent aye muli awo musina bantu amadwaliro gazira mu madagala gazira mu byakozesa muli awo atwaire sente abembi abandi baida yagulira ku mu idwaliro amadagala ku sente de dafuni ku sente dalinado abembi abandi baida yagulira ku ekitundu kya ebe yakolera ku ekitundu kyalimo ebintu ebyomuwendo nga Bobi Wine bwakola imwe mukolaki kutola ku obwibyo obwerere mukolaki abembi baida basponsoringa kwa abana yaba awayenga ali n'abaana basomesa abataswika mu 10 n'okusoba imwe mukola kyabembi ba Uganda obwibyo basumbuka abembi abandi babaawo nga balumukirira kwa abantu bagansi babayize engulu imwe kikike musobola okola kye tunabegera ku nti abembi ba Uganda balina bakoze bati Bobi Wine mumuleke ali ku masa ya Katonda n'abantu ate Bobi Wine tavuganya imwe Bobi Wine avugania Uganda kubanga Uganda buli myaka 5 legigawo lyegiwaako ekifo ky'obwa president kiba vacant so nga kyetagisa omuntu yena okwiramu oba ebifo byona kusinza constitution yayo so Bobi Wine talivugania kuimwe oba talivugania president Museveni aya ali kuvugania Uganda kugitereza so muleke mutwalira mwitulu bali buli kandidate yena yesimbyewo muwe kwekitibwa mwedi musobola kwesimbawo iwe Chameleone wagezaako okwesimbawo wena yena ani akuwa akalulu so President Museveni nze njakukoba nti nze nazaalibwa ku mulembe gwo aye okuumya eriina lyo bulungi ino era wabairewo ebyobonera ku bingi aye abali kubikutoolako era abali kuleetera okwogezaako n'abo b'oli kwesemberezaako tibabizoninga wootayogera tibayiramu tibasobola kudisaidinga wootali omuntu wa iwe lingirira president ebintu ebiri tubibona lingira regime ya Mbabazi nga amazima gali nti Uganda president niwamala ibanga taziramu etambula aye leero president abavuiremu eziraga esetukira ratidi mulingire regime etu eda abalugunda ba sekandi ba Mbabazi those of Migereko n'abandi aye butisa yenu muzeyi bantu bali kwongera kukwinika mu China betole kwa abandi abazira mugaso Katonda abawa omukisa era musule bulungi abakuume bandeta Edidian Kabanda Henry omulongo Katonda abakuume nze ninzo we nare mu omulongo segamu